Los tham txog Tij Lim thiab tus yawm txiv Hmoob Vaj nkawd tau tuaj sib tim ntsej tim muag, tau tuaj tham qhov tseeb rau cov niam cov txiv sawv daws nrog paub nrog pom. Yog li ntawd nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg txhua tus. Hnub no ces twb yog lub 5 hlis ntuj vas thib 31 lawm na. Tib pliag ntshis xwb lub 5 hlis twb tag twb yuav txog lub 6 hlis lawm. Tej niam tej txiv yuav npaj coj qoob coj loo lawm os peb ib tsoom Hmoob txhua tus. Yog li ntawd ua ntej tshaj plaws no peb mus mloog Tij Lim thiab tus yawm txiv Hmoob Vaj nkawd los tham nkawd cov lus tag tom qab, kuv mam ho los tham raws kuv txoj kev xav txog ntawm tus yawm txiv ntawd rau peb sawv daws tau mloog na, es peb mus mloog tau ua ntej tso. Qhov uas hnub no nej pom kuv thiab hlob wb zaum rau ntawm no, yog wb yuav los tham thiab qhia qhov tseeb txog ntawm qhov teeb meem uas hnub ib nej pom hlob nyob rau tim lub tsev uas Hmoob zij tus ntxhais ntawd, es nej tau nkag siab yuam kev hais tias hlob yog tus tswv tsev nyob rau hauv, nej tau muab hlob coj mus txiav duab ua tej yam tsis zoo. Hnub no hlob yuav los qhia qhov tseeb hais tias hlob yog leej twg rau nej sawv daws tau paub na. Nyob zoo kwv tij neej tsa nyob rau lub loj online no. Kuv lub npe hu ua Nyaj Lauj Vaj na, kuv nyob lub zos Phooj Nam Nwm. Kuv yog ib tug xam thaub xij kej, neeg laus tuav plaub tuav ntug nyob lub zos no. Hnub ib vas thib 27 ntawd, cov kwv tij neej tsa Hmoob loj hauv tau coj ib tug ntxhais los rau ntawm kuv qab tsib taug. Lawv tau tuaj pe kuv ib pe, thov kom kuv mus pab cheem uas hais tias tus hluas nraug thiab nws cov niam laus niam hluas tuaj ntaus tuaj tso lawm, yuav muab tso no ces kuv thiaj li tau sawv kev mus. Kuv sawv kev mus ces a cas mus tsis pom, kuv tias tus hluas no nyob qhov twg? Ces lawv nrad ne nrad ne no ces pab uas nim no ntawd lawv tab tom pib tig tsog yuav luag txog kuv nkag kiag hauv laj kab ces lawv tuaj txog. Lawv tuaj txog ces nim no kuv kuj tau mus cheem lawv. Ces tam sim no nej nkag siab xav hais tias kuv yog tus tswv tsev na, tab sis kuv tsis yog tus tswv tsev no na. Kuv yog tus qhua vaj tsab xeem Lis, kuv mus cheem lawv ob tog kom txhob muaj teeb meem xwb. Tab sis kuj yog tsis yog tim nej, rau qhov nej muab ntsia los ces nej yog nej nkag siab yuam kev tias kuv yog tus tswv tsev xwb. Tab sis kuv qhia nej tias kuv tsis yog tus tswv tsev ntawd, kuv yog qhua vaj tsab xeem Lis nyob ua zej ua zos mus sib pab sib cheem kom txhob muaj teeb meem xwb. Mas qhia paub nej tseeb li ntawd, mas nej cov tsis nkag siab ces nej tau muab kuv txiav nruab ua lwj ua liam mus rau yam tsis zoo pab nas kuv npej tsis twb toob, vim yog nej tsis paub xwb. Tab sis yog nej sawv daws paub, yuav kom nej txiav, nej yuav vib cas kuv, nej yuav tsis vib cas. Tab sis nej tsis paub nej twb ua tau lawm. Tam sim hnub no Tij Lim ob txiv tub, wb tsis yog tus qhua, wb yog txiv yog tub nyob ua ke los tab sis ib tug laus ib tug hluas ces tus hluas tsis tau nrog tus laus nyob ces tsis paub. Tab sis peb cov laus yeej paub zoo, ces pom txiav tawm ces kuv thiaj tsis nkag siab zoo ces tus tub Tij Lim nws thiaj paub tias kuv yog nws tus txiv hlob. Ces hnub no nws thiaj li tuaj, wb ob txiv tub thiaj los xam lab cov lus kom nej nyob lub ntiaj teb no kom nej paub hais tias tsis yog kuv tus tswv tsev, es nej txhob nim no muab kuv txiav ua li ntawd lawm nej paub tseeb na. Ces muaj dab tsi tub Tij Lim ho nej nam ntxiv rau nej sawv daws, ho nej paub tias kuv tsis yog tus tswv tsev lawm, kom nej muab tso tseg thiab kuv xav hoob li no xwb na. Ces kuv yuav tham li no thiab na. Qhov no ces hlob twb ua tham qhov tseeb tag lawm. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg uas nyob rau saum lub loj online saum no, nej yuav paub hais tias thib no hlob yog leej twg, hlob yuav tsis yog tsev neeg ntawd lawm. Ces kuv thov nej sawv daws, nej yuav tsum tau muab cov duab, cov video uas nej tau muab hlob coj mus txiav ua tej yam tsis zoo ntawd lwv pov tseg kom tag, muab tshem kom tag, vim rau qhov hais tias hlob yog ib tug laus neeg, yog ib tug kev txwj laus neeg, yog ib tug coj noj coj ua ntawm tsev neeg Hmoob Vaj. Ces kuv thov nej sawv daws txij hnub no lawm tod nej yuav tsum tsis txhob ua ntxiv lawm thiab nej yuav tsum tsis txhob txiav ntxiv lawm. Qhov yav tag los nej ua ces Qhov ntawd yog qhov nej tsis paub ces tsis muab lub txim rau nej na. Tiam sis hnub no nej twb paub qhov tseeb lawm ces thov kom txij hnub no lawm tod nej tsis txhob ua ntxiv na. Yog leej twg tseem ua thiab no ces peb nrhiav tau ces tej zaum yuav muab lub txim rau tus ntawd na. Cov niam cov txiv, cov mloog tsoom saib txhua leej txhua tus, cov lus peb mloog tag los ntawm no ces yog tus yawm txiv Hmoob Vaj cov lus uas hnub nag hmo ntawd pom tus Phaj Ej Tij Lim kuj tau mus nrog nws tham txog qhov teeb meem ob hnub uas thaum Tij Lim mus txog rau pem nws tus hluas nkauj es tus yawm txiv no yog tus uas tau los nrog Tij Lim sib cav ob peb los. Yog li ntawd nyob li ntawm nej txoj kev pom thiab nej txoj kev xav, nej xav li cas? Ntawm kuv txoj kev pom no ces kuv yuav los qhia hais tias kuv pom tau li cas. Tab sis ua ntej kuv yuav hais no no ces thov zam txim rau tus yawm txiv no na. Txawm koj hnov los thov koj zam txim pub rau kuv thiab. Koj ho muab ua ib txoj kev kawm kev xav es lwm niaj lwm zaus kom koj ho txawj hloov pauv thiab los ntawm yus ib tug laus neeg los yog yus ib tug neeg laus uas coj noj coj ua, coj kwv coj tij li koj hais. Nqe thib ib uas kuv yuav los tws koj thiab kuv pom tau hais tias koj ua tau tsis yog. Koj hais tias lawv tuaj thov koj, lawv pe koj ib pes, koj thiaj li tau tuaj, es koj thiaj li tau tuaj nyob li ntawd, koj tsis yog lawv tsev neeg. Koj tsuas yog hais tias tuaj cheem thiab tuaj saib kom txhob muaj teeb meem xwb. Nqe thib ob koj hais tias no koj tsis yog lawv tsev neeg. Yog li ntawd nqe thib ob no koj tsis yog lawv tsev neeg thiab tsuas yog lawv tuaj thov koj xwb. Mas kuv xav hais tias yog lawv tuaj thov koj xwb, es thaum koj tuaj txog es teeb meem ntxhov quav niab li no na, es nws tus hluas nraug los ua heev npaum no, nws tsev neeg los quaj thov nej muab qhov rooj kaw tas lawm. Yog koj twb yog ib tug laus neeg na, ua li cas koj tsis tso kev plhuav? Es koj tsis tso kev plhuav hais tias txhob muab lawv xauv rau sab nraud, thiab kom Tij Lim los txhob ua hav heev. Koj pom xeeb yog ib tug laus neeg, koj mam li kom lawv tso tus ntxhais tawm los sib pib xuj lus. Koj yog ib tug laus neeg, lawv tuaj thov koj tab koj twb ua tsis tau koj txoj hauj lwm ne. Koj ua tsis tau koj txoj hauj lwm yog dab tsi? Koj txoj hauj lwm uas lawv tuaj pe koj ib pes no na, koj txoj hauj lwm koj tuaj txog, koj yuav tsum tau noog lub paus rau lub ntsis hais tias li cas rau li cas thaum lawv piav rau koj tas. Yog koj yog ib tug laus neeg, koj yog ib tug coj noj coj ua, koj yog ib tug nres plaub nres ntug nres plaub nres xaiv, koj yuav tsum hais tias kav tsij tso tus ntxhais tawm los. Tso tus ntxhais tawm los tsis yog hais tias tso plhuav los es yuav muab pov rau Tij Lim lawv thiab yuav muab pov rau cov niam laus niam hluas. Tso tawm los es tus mus zij ntawd tseem tuav los tsis ua cas, tab sis tso tawm los. Es lawv tuaj quaj thov quaj pe npaum li no, lawv es tso tus ntxhais los hais ib los seb tus ntxhais puas pom zoo, tus ntxhais puas nyiam, tus ntxhais puas kam. Tus ntxhais txaus siab lawm es cov no lam tuaj qw ua dev tom nqaj niab xwb paum, los yog tus ntxhais yeej tsis txaus siab thiab. Yog los ntawm ib tug kev txwj neeg laus los yog ib tug laus neeg na, thaum koj tuaj txog yog koj ua txoj hauj lwm no na, tej zaum hnub no koj yuav tsis mag txiav puv ntia saum loj saum siauj es ua AI li ub li no, es lawv txiav phem txiav zoo muab koj ua la voos, muab koj ua ub ua no. Qhov no txawm koj tsis yog lawv tsev neeg, koj yog ib tug neeg laus uas lawv thov tuaj xwb los koj twb tuaj npas xas tsis tau qhov hauj lwm no ne, ces lawv thiaj li tau muab koj txiav, lawv thiaj li tau muab koj ua li no na tus me yawm txiv Hmoob Vaj na. Ces hnub no txawm koj tuaj qhia rau teb qhia rau chaw hais tias koj tsis yog lawv tsev neeg, koj yog ib tug laus neeg xwb no mas, lawv haj yam tau zoo muab koj cem ib tsaug ntxiv na. Tsis yog koj tuaj qhia es lawv yuav tsum os tus me yawm txiv os. Koj tuaj qhia hais tias yog lawv tuaj thov koj xwb es koj tuaj pab xwb no mas, lawv haj yam muab koj cem ib tsaug na. Neb tsis ntseeg neb mloog kuv cov lus no me. Yog neb tawm sob lus no tas me tsis yog lawv yuav mwb los yog lawv yuav ntsiag lauj. Lawv tseem haj yam yuav tuaj muab koj nthua, haj yam yuav tuaj muab koj qhia cai hais tias qhov no, qhov tod, qhov pem, qhov nrad, uas koj yog tus laus neeg ua li cas koj ho tsis tuaj npas xas kom tau es txhob pub ob tog muaj teeb meem es koj tuaj hnub paus hnub ntsis, koj twb tuaj tu tsis tau plaub, koj twb tuaj ua tsis tau ne yom. Ces tij lim no nws yog nws hluas nkauj nws mob siab vim lawv muab nws tus hluas nkauj mus kaw rau hauv txaj lawm. Xyov lawv muab nws tus hluas nkauj mos los tsis mos, xyov lawv muab nws tus hluas nkauj ua li cas twb tsis paub. Es koj tsuas tuaj hais tij lim hais tias kom nyob twj ywm ua siab txias txias, txawm koj los yeej ua tsis tau siab txias vim lawv muab yus tus hluas nkauj xauv rau hauv txaj lawm. Yog koj hais tias ua siab txias es kuv mam hais kom lawv coj los, lawv coj los es peb noog tus ntxhais seb tus ntxhais no puas yuav, lawv tsis yuav ces mam tso rov qab rau koj. Yog koj hais lo lus no thiab koj ua li no es koj hais kom lawv coj tawm los, tej zaum teeb meem twb tsis loj npaum no thiab na tus me yawm txiv. Tab sis txawm li cas no los teeb meem twb tas lawm. Ces hnub no lawv twb muab koj txiav ua khab txwm ua AI ua puas tsav puas yam rau saum huab cua. Kuv mas tsis tau rub koj ib daim duab coj los tso li os, thiab kuv tsis tau tham koj. Tab sis hnub no kuv pom koj tawm los tham thiab koj tawm los hais ces kuv thiaj li tau los hais txog qhov no xwb. Es kuv xav hais tias no koj yeej ua yuam kev lawm thiab es lawv thiaj li tau muab koj coj los hais hais thiab nawb mog tus me yawm txiv coj noj coj ua. Txij hnub no lawm tod yog lawv txawm yuav tuaj thov nqi caug rau koj ib pes los koj tuaj no ces koj yuav tsum txawj muab lub paus xaus lub ntsis thiab koj yuav tsum muab qhab mus hais tias li cas rau li cas es koj yuav tsum ua kom tau hais tias txawm kuv yuav tuaj pab nej los yog nej quab yuam ib tug neeg xwb ces txhaum kev cai lij choj, txhaum kaus mais no ces kuv hais rau nej ncaj nruab nrab hais tias tij lim los kuv tsis tuaj, tij lim tog ho tus zij los los tsis tuaj thoj, kav tsij tso tus ntxhais tawm los na, vim koj twb tsis ua tau li no thiab. Ces koj tsuas yog tuaj cheem cheem tij lim ob peb los thiab koj ho tau tes nkawd nkis rau tij lim thiab ces thiaj li lawv thiaj muab koj txiav coj los ua AI ua yog ci tau ci yam rau saum lub ntuj huab ntuj cua no. Koj yeej paub tias 21 no AI ceev npaum cas thiab AI haib npaum cas no na tus me yawm txiv. Es ntawm kuv los hais ob peb lo lus li no kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yog ib tug poj niam xwb, kuv hais tau lo twg tsis yog lo twg tsis zoo los thov koj zam lub txim pub rau kuv. Ob peb lo lus tom ntej no ces kuv yuav hais rau tij lim na. Hais txog rau ntawm koj mas kuv pom koj nyuaj siab ntxhov siab kawg nkaus txog rau ntawm qhov uas Hmoob Lauj yuav los foob koj. Lawv yog ib tug neeg ua nom, lawv yog ib tug neeg yog tas luaj, lawv yuam txoj cai kaus maim los nyiag ib tug neeg los yog los zij ib tug neeg. Tsuav lawv tsis ntshai lawv poob hauj lwm thiab tsuav lawv tsis ntshai lawv poob kiaj xav xim ces lawv tuaj foob koj los tsis ua cas. Koj muaj pov thawj ne, ua li tus uas viv ncaus uas no pas uas nws hais tias nws yuav pab koj ntawd na. Koj muaj pov thawj thiab qhov tseem ceeb tshaj coj koj tus hluas nkauj mus ua koj tus pov thawj ne, es txhob txhawj thiab txhob qaug zog. Kuv hnov koj los tham hais tias koj mas noj mov tsis qab pw tsis tsaug zog li, koj nyuaj siab tshaj plaws. Yog kawg, txoj kev plaub kev ntug no ua li koj hais tsis muaj leej twg xav tau thiab yeej nyuaj siab, tab sis txhob xav ntau, ua rau yus mob hlwb ua rau yus muaj mob xwb. Xuj xuj, kuv xav lawm hais tias koj yog ib tug hluas nraug uas thib ib ntawm ib tsoom hluas nraug uas txij li uas yav tas dhau los uas kuv kheev pom, koj yog tus hluas nraug uas thib ib na. Es xav muab thib ib rau koj. Es xuj xuj, qhov teeb meem no yog lawv thim xav lawv los tseg, lawv tsis thim xav lawv ua mus los tsis ua cas vim lawv yog tus neeg ua txhaum kaus maim, ua txhaum kev cai lij choj os. Es xuj xuj txhob no qaug zog, txhob nyuaj siab, yeej meem noj mov kom qab, kom koj thiaj li muaj dag muaj zog. Es hais lus txhawb dag txhawb zog, txhawb siab li no rau koj xwb. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab koj yuav xuj xuj muaj yeej mus rau yav tom ntej. Qhov thib ob, koj mob siab koj tus hluas nkauj thiab koj hlub nws npaum li qhov koj ua xees dees tawm rau sawv daws pom no. Tam sim no koj tus hluas nkauj rov qab los, koj yuav tsum hlub nws na. Thiab tsis tag li ntawd, txwv hnub no mus txog ntua hnub laus uas neb ob leeg laus nkoos, tsis pub koj muab qhov lus no coj los tsuav rau hauv. Vim koj tus hluas nkauj tsis yog teeb civ teeb cai, koj tus hluas nkauj tsuas yog mag txhom mag ntes xwb. Koj txhob muab qhov no coj los tsuav rau hauv. Thaum koj chim thiab thaum neb sib yuav tau, es koj tsis xav hlub nws lawm es koj muab qhov tias cas xu siab luaj li, thaum ub lawv twb muab koj zij, ntshe lawv twb muab koj xuas li no, lawv twb muab koj li no. Qhov no thov koj muab tso tseg. Txhob muab qhov no coj los txuam yuaj rau neb lub neej tom ntej los yog yav pem suab na tus me Phab Ej Tij Lim. Kuv vam thiab cia siab tias koj haj yam yuav nkag siab thiab koj haj yam yuav paub zoo tshaj. Tab sis qhov kuv hais no, vim lo lus hais tias twm koj no na yom, es kuv xav kom tom ntej no koj muaj txoj kev kaj siab mus ib sim neej xwb, es muab qhov no tsuj nthi pov tseg. Yus twb mus txeeb txeeb yus thiaj tau rov qab los, hlub kom tsim nyog thiab no. Txhob muab qhov ntawd coj los xav rau hauv neb lub neej, es kav tsij sib hlub kom zoo tshaj qub xwb no na. Yog li ntawd kuv los tham thiab kuv los hais ob peb lo lus li no xwb es peb mam sib ntsib dua. Nyob zoo nej sawv daws, thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Hello, nyob zoo os. Ntawm no kuv yuav los tham txog ntawm kwv Tij Lim na, kuv yuav tham kiag ntawm kwv Tij Lim na os. Hais txog ntawm kwv Tij Lim mas nws kuj yog ib tug neeg uas coj zoo, nis xais zoo heev li, ib tug neeg hais lus tus kawg nkaus li, nws tsis yog ib tug neeg tas lauv txawj dag, txawj tas lauv li peb cov no na yom. Peb mas peb muaj tej zaum peb kuj txawm txawj dag lauj, txawj tas lauv fav nis lauj tej na yom. Tiam sis hais txog ntawm kwv Tij Lim mas nws yog ib tug nis xais zoo kawg nkaus na, kuv twb kheev nrog nws, coj nws peb mus ua si me ntsis nyob rau kheem Npauj Keub no, lawv kuj tuaj saib kuv ces peb kuj tau mus zaum tham pem ua si. Hais txog kev tham lus tej, kwv Tij Lim kuj yog ib tug neeg hais lus tau zoo kawg nkaus li na. Ces kuv yog tham na yog ib tug tij laug yom, kuv kuj yuav los mus tham li no rau kwv Tij Lim thiab. Hais txog ntawm kwv Tij Lim na yom, kwv Tij Lim hnov hais tias koj tus hluas nkauj ntawd na yom, thiab tus hluas nraug uas tuaj zij koj tus hluas nkauj ntawd lawv kuj ho sib tham me ntsis me ntsis, kuj tsis paub hais tias yuav tham li cas. Tiam sis ib yam li kuv tseem tham na, hais txog ntawm uas qhov no no ces yog hais tias koj tus hluas nkauj nws yeej tsis yuav tus hluas nraug ntawd lawm, es ho muab sib tham tiav lawm, yog tus hluas nkauj rov qab los ua hluas nkauj na yom, mas koj tus ua kwv yuav tsum tau mus yuav tus hluas nkauj ntawm no, mas thiaj li tsim nyog qhov uas koj uas muab thaij tawm rau ntiaj teb tau pom es mob siab lawv nrog koj mob siab, chim siab lawv nrog koj chim siab na yom, es thiaj li tsim nyog na. Ho yog hais tias nws twb ho mus tham tiav tag tsis yuav tus hluas nraug uas raug zij ntawd lawm, es los txog koj ho cia li fav siab, koj cia li tsis yuav nws los ua koj tus poj niam, koj cia li tsis quav ntsej nws los yog hais tias koj cia li tsis mob siab rau nws lawm no ces qhov no yog ib qho uas peb cov ua tij peb yuav tsis pom zoo rau qhov ntawd no na. Vim rau qhov li cas? Vim rau qhov tias peb pom tau hais tias koj hlub nws tshaj plaws li, koj thiaj li mus hais quaj tag npaum li ntawd rau ntawm lawv lub vaj lub tsev na yom. Ces kuv kuj pom tau tias tsim nyog lawm uas yog hais tias koj tus hluas nkauj ntawd nws ho sib tham tag lawv ho tsis tau yuav tiag lauj no los koj yuav tau mus yuav, tsam koj tsis muaj sij hawm yuav, tsis muaj ua kaj yuav no yom. Vim rau qhov tias tsam ib pliag nws cia li mus yuav lwm tus lawm thiab no no mas, ces koj yuav tsum tau yuav nws na, es peb sawv daws thiaj zoo siab. Ho yog koj tsis yuav nws, koj muab nws tham sej thiab sej ces yuav ua rau peb sawv daws yuav, thaum no ces sawv daws yuav los mus hais tias ua cas twb npaum no es koj tsis yuav nws no ces thaum no koj ho yuav tau lub koob npe tsis zoo thiab no kwv tij Lis os. Mas qhov no tij laug hais rau koj li ntawd. Mas txoj kev yuav ib tug hluas nkauj los ua yus tus nim no ua poj niam no mas nws zoo li no na. Cov laus thiab luag tej tom tej mas tej zaum raug zij ib lwm mas luag yuav hais ub hais no, tab sis mas koj tus kheej yuav tsum yog ib tug neeg khov kho na, yuav tsum khov kho. Qhov yuav muaj nyiaj qhov yuav zoo ces yog koj siab txias nws siab txias, nws nquag koj nquag, neb los sib yuav tau rau rau siab khwv xwb ces ib hnub twg yeej yuav tsum zoo xwb na. Mas kuv tham li no rau koj tus ua kwv xwb. Yog nyob ntawm tus hluas nraug los ib yam na. Hais txog ntawm tus hluas nraug los koj tus ua kwv los yog sib tham tiav tag lawm, muaj meej lawm no los yog neb tau rov qab los sib yuav los yog tau los ua nkauj ua nraug dua lawm, tau los nyob ua ke ua nkauj hluas nraug lawm no ces koj txhob ntxub tus hluas nraug uas zij ntawd thiab. Pom lawv los kuj yeej meem hais lus zoo rau lawv na, vim rau qhov tias lawv kuj yuav tsis yog txhob txwm yuav mus ua kom koj mob siab thiab. Tej zaum lawv kuj ho yog nyiam koj tus hluas nkauj heev kawg nkaus li uas ib yam li koj nyiam xwb thiab no yom, ces lawv thiaj li tau tuaj ua yuam kev li ntawd. Tab sis mas sawv daws txhob sib ntxub, sawv daws yuav tsum sib hwm sib hlub. Ces mus hais raws khab tos nws zoo li no tag ces koj yuav tsum tau yuav koj tus hluas nkauj no na. Vim tias peb coob tug, koj cov FC coob tug tsis yog tsawg na, coob tug nrog koj mob siab heev li na, mas koj yuav tsum yuav xwb xwb li. Yog koj yuav tau lawm mas tsis tau txhais tias yuav xwb os, koj yuav tsum hlub thiab na. Yog koj tsis hlub ces yuav ua rau peb cov FC sawv daws tag kev cia siab rau koj no. Mas kuv hais li ntawd rau koj tus ua kwv xwb. Ces vam thiab cia siab tias txhua tsav txhua yam yuav mus tau zoo na. Ua tsaug ntau ntau.